Mae nifer o opsiynau ar ôl blwyddyn 11. Fysa plant yn gallu mynd fewn i goleg lleol neu hyfforddiant, fysa nhw'n gallu mynd i waith neu cefnogaeth yn y gweithle, a fysa nhw hefyd yn gallu gweithio hefo gwasanaethau cymdeithasol. Fysa ni yn neud siŵr bod y rhiant a'r person ifanc yn cael cefnogaeth drwy gydol i opsiynau a'i dewisiadau. Mae canran bach o bobl yn mynd i goleg preswyl. I'r canran bach yna fysa ni yn cefnogi nhw drwy chwilio am gyllid ac yn gwneud y cais iddyn nhw fynd i'r coleg preswyl. Fysa'r cyllid yna yn dod o Llywodraeth Cymru gan y Bwrdd Iechyd a gwasanaethau cymdeithasol.